26 August 2026 Nepal kaisa boyaboha bonna phaiwi kaisa dongsa ungmani mangpili tono rojotono nugu mangkhana tabuk social media rogo apa tumuni kaisa muti hanya kaisa mangpili kasai phaijuka social media wo noro nugu mangkhana o mangpili wo koyakjon borogo tolani tui kinara thangi tongmani atmisa ati kotor jor khaiye khaima bai boro khaplungai jan banchire mane mangpili tabuk social media o mangpili bo kasai thayo tabuk muti hanya kaisa kaisa apa tumuni mangpili ro kasai phekya omo kaisa kasai phekya tai anti hai kubungma mangpili no kasai phekya gai naro naina di no baga angute he je tabuk social media wo nepali a boyaboho bonna phaimani dongsa ungmani mangpili rok no bagai tubuwi phayo gai naina di no o mangpili biduni screen no busukse kiri mai chajakhai di kotor hapung sakani tola nokhorui pura ban sabai tola nokhor mani mangpili kasai phekya gai nugu makan o mangpili video ni screen no